ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ፣ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ሰላም ጸጋ ናይ ክርስቶስ ምስ ኩልኹም እዩ። ከመይ ጸኒሕኩም? Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd vare med er. ኣነ ሓውኩም ሰላሓዲን ምስ ሓውኩም ሴም ከምቲ ኩሉ ግዜ ንጎ ንጎ ንዝበለጸ መዓልቲ ዝኸውን ዝበለጸ ቃል ዝብል ፕሮግራም ነካፍለኩም። ሎሚ ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ክንካፈል ኢና። Det är Broder Saladin med Broder Sem med det dagliga ordet, de bästa orden för den bästa dagen. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ኩሉ ግዜ ብዘሎ ኣጽዋር ኣምላኽ ነልዕልን ንልበስን ዝብል እዩ። Och dagens ord, det är: Ta på er alltid hela Guds vapenutrustning. ርኢኹም፣ ብዘሎ ኣጽዋር ኣምላኽ ኩሉ ግዜ ከነልዕሎን ክንለብሶን ኣብ ህይወት ብጣዕሚ ኣገዳሲ እዩ። Det är alltid viktigt att sätta på sig Guds vapenutrustning i livet. ነቲ ናይ ክርስትና ህይወት በዚ ጽዋር እዚ ኢና ንነብሮ። Och det är genom den här utrustningen vi lever det kristna livet. ኣጽዋር ኣምላኽ ኩሉ ግዜ ኣብ ህይወት ዕዉት ኮንካ ክትነብር ዘኽእል ዓቕሚ ኣለዎ። Guds utrustning har möjligheten att få dig att leva i seger. መጽሓፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ኣብ ኤፌሶን ምዕራፍ 6 ጥቕሲ 13 ከምዚ ኢሉ ኣሎ። I Efesierbrevet kapitel 6, vers 13 står det så här. ስለዚ በታ እኪት መዓልቲ ምቋም ምእንቲ ክትክእሉ፣ ኩሉ ምስ ኣስለጥኩም ደው ክትብሉሲ፣ ብዘሎ ኣጽዋር ኣምላኽ ኣልዕሉ። Det står: Ta därför på er hela Guds vapenutrustning, så att ni kan stå emot den onda dagen och stå upprätt när ni har fullgjort allt. ርኢኹም፣ በታ እኪት መዓልቲ ሓደ ምቋም ክትክእሉ፣ ካልኣይ ድማ ምስ ኣስለጥኩም ደው ምባል መታን ክከኣለኩምሲ፣ ብዘሎ ጾር ኣምላኽ ኣልዕልዎ ኢሉ። Det står för att ni ska kunna stå emot den onda dagen, så att ni kan stå upprättade och fullgjort allt. Ta på er hela Guds vapenutrustning. ያ፣ እኪት መዓልቲ ኣብ ህይወት ኩልና ኣላ እያ። Det finns en ond dag i alla människors liv. እታ መዓልቲ እኪት ስለ ዝኾነት ኣይኮነን። Det är inte för att den dagen i sig är ond. ብኻልእ ኣዘራርባ፣ ጸላኢ ብብርቱዕ ብዝተፈላለየ ንፋሳት ንህይወትና ዝመጸሉ ግዜታት ኣሎ እዩ። Det finns tider där fienden kommer med all sin styrka för att strida emot med vind emot våra liv. ፈተናታት ኣብ ህይወትኩም ዝመጸሉ ግዜታት ኣሎ እዩ። Det finns tider där prövningar kommer i era liv. ንፋሳት ኣብ ህይወትኩም ዝመጸሉ ግዜታት ኣሎ እዩ። Det finns där allt skakas runt omkring er. ኣብዚ ሰዓት እዚ ግን ብዓወት ናይ ክርስቶስ ክትመላለሱ ዝረድአኩምን ዝድግፈኩምን ኣጽዋር ኣምላኽ ዘልዓልኩምን ዝለበስኩምን እንተኾንኩም እዩ። Men det som gör att ni kan segra i den här situationen, i det prövningens tid, det är kristna som har satt på sig Guds vapenutrustning. ምኽንያቱ ተቃዋምን ናትኩም ዓወት ዘይደሊ ጸላእን ከም ዘሎ ኣይትረስዑ። Glöm inte att det finns en fiende som strider emot er, som inte vill ha att ni ska segra. ብዝኽክል ዲያብሎስ ብጎይታ ስዑር እዩ። På den riktiga sanningen är att fienden är redan besegrad av Gud. ግን ኩሉ ግዜ ኣብቲ ዝተሰዓሮ ቦታ ኣብኡ ኮይኑ ክቕጽል ኣብ ህይወትኩም ትደልዩ እንድሕር ኮንኩም ግን ኣጽዋር ኣምላኽ ክትለብሱ ኣለኩም። Men om ni vill att ni ska fortsätta där att han är besegrad och ni är segrare, då behöver ni sätta på er Guds vapenutrustning. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ኣብ ኤፌሶን ምዕራፍ 6 ጥቕሲ 11ን 12ን ከምዚ ኢሉ ኣሎ። ካብ 10 ጀሚረ ከንብበልኩም። Därför det står så här i Efesierbrevet kapitel 6 från vers 10 till vers 12. ብዝተረፈስ ኣሕዋተየ፣ ብጎይታን ብጽንዓት ሓይሉን በርትዑ ኢሉ ጥቕሲ 10። I vers 10 står det: Till sist, bli starka i Herren och i hans väldiga kraft. ርኢኹም፣ ናይ ኣምላኽ ኣጽዋር ኩሉ ግዜ ብሓይልኻን ብዓቕምኻን ደይኮነ ብዓቕሚ ጎይታ ከም ትነብር እዮም ዝገብሩኻ። Guds vapenutrustning gör att vi alltid lever i Guds styrka, inte i din egen styrka och kraft. ብጎይታ ከም ትብርትዕ እዮም ዝገብሩኻ። Det gör att du blir stark i Herren. ቀጺሉ ከምዚ ኢሉ፣ እቲ ቅልስና ምስ ሕልቅነትን ስልጣናትን ምስ ናይ ጸልማት ገዛእቲ ዓለምን ምስ መናፍስቲ እከይን ኣብ ሰማያት እዩ እምበር፣ ምስ ስጋን ደምን ኣይኮነን እሞ፣ ንፍሕሶ ሰይጣን ምቅዋም ምእንቲ ክትክእሉሲ፣ ኩሉ ኣጽዋር ኣምላኽ ልበሱ። Och sen står det så här från vers 11: Ta på er hela Guds vapenutrustning så att ni kan stå emot djävulens listiga angrepp. Vi kämpar inte mot kött och blod, utan mot furstar, mot makterna och mot världshärskarna här i mörkret och mot ondskans andemakter i himlarymderna. ርኢኹም፣ ቅልስና ምስ ሕልቅነትን ስልጣናትን ገዛእቲ ኣየራትን እዩ። Det står att vi strider mot furstar och världshärskarna. መንፈሳዊ እዩ። Det är ett andligt krig. መንፈሳዊ ጽዋር ከኣ የድሊ። Och det krävs andlig utrustning. ምስ ስጋን ደምን ቅልስ የብልናን። Vi har inte strid mot kött och blod. ጉዳይና ምስ ስጋን ደምን ኣይኮነን። Vår strid, vår kamp är inte mot kött och blod. ናብ ስጋን ደምን ንወርድ ግን ኣጽዋር ኣምላኽ ስለ ዘይንለብስ እዩ። Varför vi går neråt för att strida mot kött och blod, det är för att vi rustar inte upp oss med Guds vapenutrustning. ስለዚ ኩሉ ግዜ ዕጡቕ ክርስትያን ኮንካ ክትመላለስ ኣገዳሲ እዩ። Så det är därför det är viktigt att som en kristen sätta på sig alltid vapenutrustningen. ነቶም ኣጽዋር ኣምላኽ ክነግሮም ክገልጾም ከሎ ከምዚ ኢሉ ተዛሪቡ። När den förklarar om Guds vapenutrustning står det så här. ካብ ጥቕሲ 14። Från vers 14. ደጊም ሕቖኹም ብሓቂ ተዓጢቕኩም፣ ድርዒ ጽድቂ እምነት ተኸዲንኩም ቁሙ፣ ነቲ ናይ ወንጌል ሰላም ምድላው ኣብ ኣእጋርኩም ከም ኣሳእን ኣእቲኹም ድማ ደው በሉ ኢሉ። Det står: "Stå alltså fasta med sanningen som bälte runt höfterna och kläd er i rättfärdighetens pansar. Bär som skor på era fötter den beredskap som fridens evangelium gör." ይሲ ንጽድቂ ኣምላኽ ጽድቂ ኢልካ ደው ምባል ካብቶም ሓደ ጽዋር ሓደ እዩ። Så att stå fast och säga Guds rättfärdighet är mitt rättfärdighet, det är en av de Guds vapenutrustning. ምኽንያቱ ጽድቅና ክርስቶስ ስለ ዝኾነ ንሱ ጽድቂ እዩ ዝብል ስፍራ ደው ክንብል ካብዚ ፖዚሽን ተበጊስና ክንነብር ካብቶም ሓደ ጽዋር እዩ እዚ። Så eftersom Kristus är vår rättfärdighet, att vi står och säger Gud är min rättfärdighet, det är en av de här utrustningen. ካልኣይ ድማ ካብቶም ሓደ ኣጽዋር ከም ጫማ ክንገብሮ ዘለና ድማ ናይ ወንጌል ሰላም ምድላው ኢልዎ። Och en av dem som vi behöver ha som vapenutrustning, det är att ha skorna som förbereder fridens evangelium. ሳእኒ ደለዎን ሳእኒ ደይብሉን ሓደ ኣይኮነን። De som har skor och inte har, de är inte samma. ስለዚ ወንጌል ዝሰብኽን ወንጌል ዘይሰብኽን ሓደ ኣይኮነን። Och på samma sätt är inte samma mellan den som predikar evangeliet och den som inte predikar evangeliet. ኩሉ ግዜ ጫማ ካብ ብዙሕ ነገር ንእግርኻ ከም ዝከላኸል፣ እቶም ወንጌል ዝሰብኩ ኣጽዋር ኣምላኽ ይለብሱ ስለ ዘለዉ ካብ ብዙሕ ነገር ይከላኸሉ ኣለዉ። Så eftersom samma sätt som när man har skor på sig beskyddar det från massa saker, och de som går och evangeliserar och berättar om evangeliet, de har Guds vapenutrustning på sig. ምስናይ እዚ ኩሉ እቲ ናይ እቲ ክፉእ ርሱን መንትግ ዘበለ ከተጥፍኡሉ እትኽእሉ ዋልታ እምነት ኣልዕሉ እዩ። Och det står: "Ta dessutom trons sköld, med den kan ni släcka den ondes alla brinnande pilar." ርኢኹም፣ ብእምነት ክንዓቢ ብህይወት ብጣዕሚ ኣገዳሲ እዩ። Det är viktigt att vi växer i tron. ንምንታይ ይጠቕመና እንድሕር ኢልኩም፣ ኣብቲ መንፈሳዊ ዓለም እምነትካ እዩ ዋልታኻ። Och det är för att i den andliga världen tron är vår sköld. ስለዚ ዋልታ እንድሕር ኣለካ ኮይኑ ድማ ደይትጥቃዕ ሰብ ኢኻ ማለት እዩ። Och om du har sköld, du är en person som inte kan bli attackerad. ክሃርመካ ዝደሊ ርሱን ናይ ጸልማት ፍላጻታት ክመጽእ ይኽእል እዩ። Det kan finnas pilar och strider som kommer från mörkret. ኣብ ክርስቶስ ብዘለካ እምነት ግን ከም ዋልታ ንዑ ተዓጢቕካ ደው እንድሕር ኢልካ ኣይትህረምን ኢኻ። Men om du står fast i Kristus som din tro så kommer du inte bli träffad. ናይ ምድሓን ቁራዕ ርእሲ ድማ ኣእትዉ ኢሉ። Och sen står det: "Ta emot frälsningens hjälm och", ja. ርኢኹም፣ ዝተሓደሰ ኣእምሮ ይሃልኹም። Så ha en förnyat sinne. ናይ ክርስቶስ ኣእምሮ ይሃልወና። Ha Kristi sinne. ብሓሳብ ኣምላኽ ዝተቓነየ ኣእምሮ ይሃልወና። Vi behöver ha ett sinne som är förnyat av Kristus. እዚ ድማ ከምቲ ቁራዕ ኣብ ርእሲ ኣትዩ ንርእሲ ካብ ሓደጋ ዝከላኸል፣ ዝተሓደሰ ኣእምሮ ድማ ንርእስና ንህይወትና ካብ ሓደጋ ክከላኸለሉ እዩ። Och det är som att ha en hjälm som beskyddar från massa strider och farliga grejer. Så samma sak när vi förnyar vårt sinne så beskyddar det oss. ናይ መንፈስ ሰይፊ እውን ማለት ቃል ኣምላኽ ሓዙ ኢሉ። Och sen står det: "Och andens svärd som är Guds ord." ርኢኹም፣ እዚ ኩሉ መከላኸሊ ምስ ገበርኩም ኣብ መጨረሻ ግን ንዝመጸኩም ነገር ተጥቅዕሉ ሬማ ይሃልኹም። Och sen står det: "Med allt det ni har satt på er, men i slutet det som är som ni kan attackera, det är att ha rema, Guds ord." ርኢኹም፣ ከም ሰይፊ ኮይኑ ንማንም ዓይነት ነገራት ኣብ ህይወትኩም ከም ደይቅጽል ዝገብር ናይ እግዚኣብሔር ቃል እዩ። Och det som funkar som svärd och gör så att inget som ni inte vill ska fortsätta era liv, så att det får stopp, det är Guds ord. ስለዚ እዞም ኣጽዋር እዚኦም ኣብ ህይወትና ኣገደስቲ እዮም። Så de här utrustningarna är viktiga i våra liv. እቲ ብክርስቶስ ዘለና ዓወት ኩሉ ግዜ ኣብ ህይወትና ክንሪኦ ክድግፉና እዮም። Och de här kommer göra att vi ser det här Guds seger i våra liv dagligen. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም። Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም። Guds frid.